¡Cómplase la sentencia! Tú, ya que eres hijo de Dios, lleva solo la carga y ya es un milagro para que no te sea pesada. Perdónalos, Padre mío, porque no saben lo que hacen. A continuación, en este camino de Viacrucis, la voz de la soprano Ana Rosalía Ramos. mar. Y grito, ¡mar! ¿Sabes en cuánto dinero han gastado los hombres a su Dios? Si voy al desierto y grito, ¡animales! ¿Sabéis en cuánto dinero han tasado los hombres a su Dios? Entonces, los mares y los desiertos se juntarán. Se juzgarán a los traidores, a los hipócritas y embusteros. Soy un miserable. Soy un pordiosero. La palabra traición tiene su contraparte en la palabra lealtad. Se ha traicionado a los gobiernos, a la familia y a los amigos. Centuria tras centuria, año tras año, día con día, van haciendo los más célebres traidores, que por sus actos van masillando la historia de los hombres. Y se cumplió la escritura. Fue encarnecido, humillado y escupido. Fue entregado por 30 monedas que pesarán sobre la conciencia de los hombres. Porque la traición es mucha y la memoria nunca olvida. Si voy al mar y grito mar, ¿sabéis en cuánto dinero han tasado los hombres a su Dios? Si voy al desierto y grito, ¡animales! ¿Sabéis en cuánto dinero han tasado los hombres a su Dios? Entonces, los mares y los desiertos se juntarán. Se juzgarán a los traidores, a los hipócritas y embusteros. Soy un miserable. Soy un pordiosero. Este dinero que tengo en las manos. De los judíos. ¿Qué no veis? ¿Cómo se levanta para mirar al pueblo y dar gracias al numeroso acompañamiento que le sigue al Calvario? Dinos, falso profeta, dinos, ¿cuándo caerá el templo? ¿Cuándo vendrán tus legiones de ángeles a defenderte? Por Júpiter, que debe ser una gran batalla la que se dé. Entonces, pelear con los hombres es muy vulgar, pero con los ángeles o eso ya varía. Solo le pido a los dioses del Olimpo que me concedan esa gloria. Perdónalos, Padre mío, porque no saben lo que hacen. Ábrase, por favor, que va a pasar. nuevamente. Todo ha sido en vano. Lo sé, Arimatea. Sé que no puede hacerse nada por su salvación, por la aplicación de su injusta condena. Solo te pido que procures seguir sus pasos. Te ruego que todo lo posible lo protejas de la inmensa crueldad de sus verdugos. Yo esperaré verle pasar por este lugar. Yo haré lo que esté en mis manos para cumplir con la misión que me encomendáis. Por favor, no llores más, señora mía. Mis lágrimas son gotas de sangre de mi corazón, heridas hechas por 7 espadas de dolor. Mi hijo vino al mundo a sufrir por nosotros y para salvación de todos. Que el Dios que está en los cielos lo acoge en su seno. Mi dolor es inmenso. Él vino a cumplir la misión que Dios le encomendó. Juan, corramos, quiero ver a mi hijo. Nomás que se bajan, por favor. Galilea, toma, ahí tienes el presente de muerte que te hace tu hijo, el falso profeta de Nazaret. Hijo de mi alma, ¿dónde has dormido y comido estos 3 días? Hijo adorado, faltándote el cuidado de tu madre. Salud, flor de amargura. Salud, estrella purísima de la mañana. Salud, madre mía. Yo no he dejado de verte, madre mía, desde el momento de nuestra separación. Sé lo que has sufrido, pero bendita serás entre todas las mujeres, como bendito será el fruto de tu vientre, que hoy es objeto de mofa y escarnio. Jerusalén, Jerusalén, ¿cuántas veces quise congregar a tus hijos? Como la mantegallina congrega sus polluelos bajo sus alas, y te has negado. ¡Hosana! ¡Hosana! ¡Al que viene el nombre del Dios invisible de Israel! A morir por el hombre. El Gólgota va a quedar honrado con su suplicio. ¡Llorad! ¡Llorad! Hipócritas jerusalomitas. ¡Llorad por el mago! Por el falso profeta. El embabucador. Samuel, tengo sed. Por caridad, regálame un poco de esa agua que contiene tu cántaro. ¡Anda, falso profeta! Mi pozo se secaría si tus malditos labios bebieran de mi agua. Samuel, por caridad, deja que descanse un solo momento a la sombra de ese emparrado. No puedo con la fatiga. Permite que descanse unos instantes en el pollo de tu puerta. ¡Vete, hechicero maldito! Tu contacto marchitaría. Los verdes pámpanos de mi parra. Samuel, aún puedes salvarte. Ayúdame por caridad a llevar la cruz hasta el Gólgota. Su enorme peso me posta y las fuerzas me abandonan. ¡No eres el Hijo de Dios! Pues entonces, ¿por qué no llamas a los ángeles? ¡Anda, embaucador! ¡Anda, hechicero maldito! ¡Anda! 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 Es tu maestro. ¡Ayúdale! ¡Ayúdale! Ayúdale tú. Carga la cruz. De pronto ella te va a cargar a ti. Tú lo has dicho. Tú lo quieres. Te ofrecí el paraíso de mi padre. Y me has dicho, anda. Te pedí un asiento para darte un trono en la mansión de los cielos. Y me has dicho algo. Te pedí agua. Y a cambio te daría el agua que calma la sed eterna. Y me has dicho algo. Pues bien, Samuel Belibet. Yo luego descansaré. Pero tú andarás sin cesar hasta que yo vuelva. Los siglos venideros te llamarán el judío errante. Tu paso no se detendrá nunca. Serás inmortal. Pero la inmortalidad será tu mayor castigo. Prepara tus sandalias. Prepara tu callado de viaje. ¡Infeliz! Me has dicho, anda. Pues bien, tú andarás hasta la consumación de los siglos. Anda, Samuel Belibet. Maldito como tu patria. Pagarás por el universo hasta el día del juicio final. Dios te lo pague, mujer caritativa. Mira ahora lo que te dejo en el cielo. Jesús mío, pero rezaré. Serapia, deja tu nombre y toma el de Verónica, pues que entre tus manos dejo mi verdadera imagen. Mi hermano, güey. Pásale, pásale. Micro. Pásale, pásale. Por caridad, regálame un poco de esta agua que contiene tu cántaro. Tomadla, Jesús mío, que tu voz encantadora resuena en mis oídos, elevando un eco dulcísimo en mi corazón. Habla, Jesús mío, que yo te escucho. Dios te lo pague, mujer caritativa.